Asentel amezwaru aytma, mamec d-awem-d-nnix, ggiɣ-as, nix negga-as ijj n tneqqiṭ لا بد منها. Ijj n wawar a t-nini, u labud ixeṣṣ-aneɣ tameddit-a a t-nini. Min yeɛna? Nessiwer aytma d yessma di min yeɛdan, u beḍḍebṭ 31 zi 10 2020, yeɛni qber itnayen i yuɛren nix cehrayen, i tuɣa yeǧǧan d jjemɛa, nenna belli deg wawar-nneɣ wakil lmalik yeɛlen di lmerḥala-nni x usefsi nix tefkik ijj n xaliya irhabiya ass n 10 zi 9 2020. Tefkik lxaliya-ya lirhabiya, mara tɛeqrem aytma d yessma, aṭas n iwdan irifiyen d imeɣrabiyen marra ffɣen-d ḍeḥcen, lianna iban-d illa lmesraḥiya-nni صناعة المخابرات المغربية, wa d illa tefkik xaliya irhabiya ولا هم يحزنون. Nnix neffeɣ-d beḍḍebṭ 11 zi 9, yeɛni ijj nhar awani umi ɛelnen x tefkik lxaliya lirhabiya, nenna-awem, mara tɛeqrem, الله يهديكم, wa ḍeḥcet ca aṭas, lianna tuɣa din jjebbad, bdan ḍeḥḥan, ḥedd iqqa qa menɛen zzawej, et cetera. Nenna-awem, ad nesbeddet manaya, maɣa? Lianna lɛiṣaba lɛalawiya ad saqan ɛamaliya irhabiya, bac ad awem-inin, aqa-wem qa teqqam wa din bu lirhabiyin, aqa-wem ddalil qa yina d irhabiyin. Nenna-awem الله يهديكم, sqat, qa yina tessekken di ḥedd, ad nɣen ḥedd, إلى آخره, wa tegget bu ca n ḥajet. Waxxa. Awani awar-awa, i tuɣa yeǧǧan 11 zi 9, beḍḍebṭ nhar n 27 zi 10, ad iffeɣ rmexzen g ijj n lbayan yeqqa dayes belli zaɛim lxaliya n tmara i tuɣa xef nḍeḥḥec umi s-nenna qa teggen lirhab s jjebbad, min igga zaɛim lxaliya-yata, ad iḥtajez ijj uɛessas di reḥbes, yenɣ-it. Mara nessecna-awem-d vidyu-nni, iffeɣ-d igga litam, inɣa aɛessas-nni n reḥbes, u nnan belli qa d wenni d ṛa'is lxaliya-nni xef tuɣa nḍeḥḥec. Yeɛni nakked awar belli rmexzen ad ig ɛamaliya irhabiya bac ad ithbet illa nican dinni lirhabiyin u yina d lirhabiyin, u neccin qa nḍeḥḥec x ddula u ddula ɣas lḥeqq, إلى آخره. Waxxa. U nenna-awem di lweqt-nni, nessaẓ-d mejmuɛa iseqsan x lvidyu-nni matalan, mayemmi lmuxabarat n Lmeɣrib tessaẓ-d vidyu-ya, wi t-id-issaṣen, d mayemmi t-id-ssaṣen, u nenna kadalik, mamec igga lirhabi-ya wa yisi ijj n alat ḥadid, wa ssix ma s-t-id-ikkes, mamec igga yessidef-it, inɣa zzayes aɛessas. Waxxa. Manaya nessiwer xas cehrayen zeggami. Maca, kenniw rexxu, aṭas zzaywem, aqay mu'akked, tseqsam, teqqam-as mayemmi Yuba yenna x ijj n wawar, wa ḍeḥcet ca x manaya, umbeɛd teffeɣ-d lɛiṣaba, nɣin aɛessas-nni di reḥbes, nnan qa d lirhab-nni t-inɣin. Mayemmi tɛawad awar a Yuba? Man tenfeɛ i ɣaneɣ neccin, d min ɣa nestafed zi manaya? Ad awem-nini. Maɣa i d-netɛawad i wawar-a, bac wa tettum ca? Lianna bnadem-nni wenni i nenna, nix innan, qa d ṛa'is lxaliya, nix zaɛim lxaliya lirhabiya, innan qa yenɣa ijj uɛessas fi sijn Tiffelt, min d as-iweqɛen? Wi d ax-yinin min d as-iweqɛen? Ad nexzar aytmatneɣ, ma d ay aytmatneɣ ḍeffan timesrayin, ma d ay aytmatneɣ ḍeffan rexburat, ma wa da ḥedd, ad nexzar aytmatneɣ, ma ɣ-d-ggen ca n ttaɛaliq, min d as-iweqɛen i ssid-nni wenni innan qa yenɣa aɛessas, qa tuɣa d zaɛim lxaliya lirhabiya. Tawmat ijaweb-d diha, yenna-d immut s jjuɛ. Aytma d yessma, ass n ssebt i tuɣa yeǧǧan 26 zi 12, ɣa 7 n ṣṣbeḥ, ad iṣḍar idarat ssujun niɣ ssijn n Tifelt ij n lxabar teqqa belli ssid-awa i d awem-d-nniɣ rexxu yemmut. Allahu akbar. Minzi yemmut? Inɣa ixef-nnes? Lla. Ktin-t? Lla. Minzi yemmut? Iqqa, semma lbayan n reḥbes, iqqa belli imtaneɛ x macca. Tebɛet kidi swa cwayt. Yugi ad ic zi ass n 9 zi 11. Ar 26 zi 12 yemmut, itawi-d 47 yum الإضراب عن الطعام. Walakin nitni wa d-nnin bu الإضراب عن الطعام, nnan-ac امتنع عن الأكل. U tenna mayemmi yugi ad ic macca-ya, li'annahu yenna netta qa macca-yawa iticcan x ṭṭaɣut i yeǧǧan d Muḥemmed Ɛalawi, la yajuz ad tecced. Allahu akbar. Mayemmi tugi ad tecced macca-ya a tawmat-inu? Yenna-asen qa macca i d aɣ-ticcen di reḥbes, qa iticc-it ṭṭaɣut. Ṭṭaɣut min yeɛna? D Muḥemmed Ɛalawi. Subḥan Llah lɛaḍim. Manaya wa yeǧǧi ca normal. Manaya wa yeǧǧi ca salama. Ad aẓmeɣ ij lqaws. Neccin Musaylima lkeddab-nneɣ di tuɣa itegg الإضراب عن الطعام, ikka 57 yum wa yemmut. Wanita meskin 47 yum yemmut. Bac ad tessned illa Musaylima lkeddab-nneɣ, bu lqahwa, bu cappuccino, yejhed. Ad nbelleɛ lqaws. Danita ay aytma, ad awen-d-nekkec cwayt iseqsan. Wac teɛtaqadem kenniw belli pauvre-yawa, rmarḥum-awa, ccahid-awa, yemmut li'annahu wa yecci ca? Mamec twaram kenniw? Mamec d awem-iqqar wur-nwem ɣa daxer? Min d awem-iqqar reɛqer-nwem ay aytma? Wac reɛqer-nwem d wur-nwem yeqqar-awem belli ssid-awa yemmut li'annahu wa yecci? Li yemmut li'annahu yenna-as qa macca-ya iticc-it ṭṭaɣut? Wac kenniw semma, mara mumkin semma ax-tjawbem cwayt, ay tɛawnem cwayt, qa rubbama necbuq-ax. Init-ay kenniw, wac nican wa, pauvre-yawa, meskin-awa, rmarḥum-awa, yemmut li'anna yemmut s jjuɛ? Wac twaram manaya iqebber-it reɛqer ay aytma? Abadan. Aseqsi wis tnayen ay aytma. Wac teɛtaqadem ssid-awa d netta i yenɣin aɛessas-nni n reḥbes? Wanita d aseqsi wis tnayen, ssitimeɣ akid-i tcacem nhar. Ama ɣa li'anna ca n marrat qqaɣ-as qa rubbama tuɛjiɣ, rubbama txayyareɣ, rubbama herceɣ, amec as-qqaren lfelsafa n nnezɛa ccekkiya n Descartes, teffeɣ xafi, tcekkiɣ di kurci, caɣ Ɛalawi-ya u ca tcewwaɣ. Init-ay kenniw rexxu, aseqsi wis tnayen, wac kenniw zeɛma ur-nwem iqqar-awem belli ssid-awa d netta i yenɣin aɛessas-nni meskin di reḥbes n Tifelt? Mamec twaram kenniw? D netta? Abadan. Wac nican ssid-awa meskin, pauvre-yawa, tuɣa yarezzu ad ig lɛamaliyat lirhabiya s jjebbad? Mamec twaram kenniw? Mamec twaram kenniw ay aytma? Nec la aɛtaqid. لا أعتقد بتاتا. Idan, mayemmi yemmut uɛessas-a wa, mayemmi? Ɛafwan. Mayemmi yemmut upubri-ya wa? Wi t-inɣin? Pubri-ya wa, awwalan, wa yenɣi bu lḥaris-nni di reḥbes, ad qesmeɣ semma s buḥber n yemma, yemken ad tinim ddalil wa ɣa bu ddalil, walakin tacit-inu d lḥads-inu teqqar belli lḥaris-nni n ssijin, uqsim billah ma d wenni i t-inɣin, waḥid. Qqaɣ belli ssid-nni wenni wa yeǧǧi bu d irhabi s lmefhum-nni mamec t-id-iṣewwar lɛiṣaba lɛalawiya. Idan, mayemmi t-nɣin? Ad awem-iniɣ semma mayemmi t-nɣin, u kenniw ssneɣ illa marra wida tbarek Allah. 2400 niɣ uktar, idan yudan, ssneɣ illa tumnem u aqa-yi mأkked illa kenniw tessnem mayemmi iṣeffan ssid-a d mayemmi t-nɣin, walakin waxxa yamenni, ad awem-t-id-nini, maɛlic, waǧi wa tessinem, walakin ad t-id-nini bac ad nkemmer lmuḍuɛ ad yiri bellah. Waxxa, nɣin ssid-a wa, mayemmi t-nɣin? Lianna mara yeqqim idda, u neccin aqa-neɣ deg lɛalam n ttiknulujiya, yeɛni, wenni ɣa taḥet zi ṭṭaf tafeḍ ɣas tilifun. Zi ṭṭaf, di reḥbusat, ɣa barra, di lmeḥkama. Rmexzen, lɛiṣaba taɛlawect, tessen aqt ɛla yaqin belli ssid-a wa ad issufeɣ audio, niɣ ad ig vidéo, niɣ ad ig live, niɣ ad issufeɣ tamɣart-nnes, ad tini: ay aytma, يا إخواني المغاربة، يا إخواني الريفيون، يا إخواني الإنسانية والإنسان عموما، راه ماشي أنا اللي قتلت هذاك الحارس اللي كان في السجن. Ad ac-yini: أقسم بالله العلي العظيم ma d necc i t-inɣin. Ad awem-yini: ay aytma, يا إخواني المغاربة, qa wenni nɣint lmuxabarat waha. Idan min igga rmexzen da aytma? Rmexzen ixess ad ikkes zeg ubrid, tsemma mara iḥtimalan annahu ij nhar ad iffeɣ ssenni ca n rexbar as ig pirikulat i ddula. U ktar zi manaya aytma, mayemmi? Lianna nhar Lḥemmuci ccub, mamec titsemma tawmat Muḥemmed Ḥajib, innefḍeḥ iɛarra. Dduwal urubiya ttehment s lirhab, dinni mejmuɛa n lirhabiyin tuɣa xeddmen ig lmuxabarat n Lmeɣrib, dinni daɛwa qaḍa'iya yarfeɛ-it xas Zakariya Lmumni, qa trajan di Fransa seggen lmuckil, manaya marra wa zemma danin ca n lmuckil nneɣni. Idan min yuqɛen? Ksimt dɣiya zeg ubrid. Idan wanita pubri-ya, neqqar-awem, أقسم بالله ma yenɣa aɛessas. Billah ma d irhabi. Billah ma tuɣa yarza ad igger bumbat. Wa din la rbumbat, la lirhab, ولا هم يحزنون. Min yuqɛen? Ssid-a wa, ggden ad issiwer, xaṣṣatan ad iɛdu ɣer lmeḥkama, lianna ɛad lmeḥkama wa tuqiɛ, nnuqṭa-ya muhimma, fekkar dayes. Lmeḥkama ɛad wa semma wa teɛdu ca, wa din bu lḥukam, ad iɛdu ɣer lmeḥkama, ad isɣu isejjed, ṣṣaḥafa, tilifun tṣewwar, ad yuqeɛ ca pirikulat. Lmeɣrib innefḍeḥ. Idan min yuqɛen? Lɛiṣaba taɛlawect fi ddiraɛ-nnes listixbarat itmettal lmujrim umi qqan Ɛebdellaṭif Lḥemmuci, lmujrim بكل ما تحمل الكلمة من معنى. Nɣin, saqan-d semma xaliya irhabiya zi lɛadam. Bac ad akkden illa nican d lirhabiyin, saqan-d lmesraḥiya wis tnayen, nɣin aɛessas, tṣewwer, aɛessas-nni ixeddem i ddula di reḥbes, iqqar الله الوطن الملك, nɣin-t. Bac ad tessnem nnuɛ n nniḍam, nnuɛ n lḥukuma, nnuɛ n yiwdan i ɣa yesqareb Muḥemmed Aɛlawi, nnuɛ n lmujrimin ikrucan i iḥekmen di ما يسمى بالدولة المغربية. Saqan-d ɛamaliya irhabiya wa teǧǧi, saqan-d iwdan g l'irhab nihni wa ǧǧin, nɣin aɛessas meskin iruḥ ḍaḥiya bac ad tebten illa nican d irhabiyin i t-inɣin, u ameggaru nɣin wenni kksen-t zeg ubrid bac wa yetewqiɛ walu. حقا، حقا إنكم عصابة. حقا، حقا والحق أقول. حقا kenniw d عصابة بكل ما تحمل الكلمة من معنى. عصابة إجرامية 100%. U bac ad negg ij licara, di rɛahd n Lḥasan Sseffaḥ, Lḥasan Leglawi, أقسم بالله العلي العظيم tuɣa-t بين قوسين أقل إجراما zi min itegg nhar-a wa. Mayemmi? Lḥasan Sseffaḥ inɣa Lmehdi Ben Barka di Fransa. U mi t-ɣa ineɣ, ikka cuhur nitni teggen-as lhendasa. Carcen dayes المخابرات الفرنسية، المخابرات الموساد tsemma الإسرائيلية. Marra manaya bac ad nɣen ij n bnadem. Yina umi qqaren nhar-a Muḥemmed Ɛalawi, inna-c qa yuzd-d ملك الفقراء، yiwen n nnabi, iteɛna-yas i lalla Ɛica, إلى آخره. Wanita wa tsemma itjawez كل الخطوط. Wa yeqqim yar-d rexbar i ḥedd di lɛalam. Itegg min ixs. Ineqq iwdan, itaca iwdan, itawi timura iwdan, isekka-d taḥcict tsemma l'aṭnan isɣaq Urupa, itegg العمليات الإرهابية, yara cceɛb ikmer faqir, timɣarin timeɣrabiyin marra ruḥent ssenz-itent i isaɛudiyen d lxalijiyin, iḥenjan imeẓyanen mmenzen, marra manaya, bac ad iffeɣ nhar n jjemɛa ac-yini qa حفيد النبي. إذن wa, aqettar-a wa, lmujrim-a wa, تجاوز كل الخطوط. Wa d-yari rexbar. U lɣarib, min yeɛna lɣarib? Lxaṭir huma d lmunafiqin-a yina. Lmunafiqin-a yina umi qqaren الأوروبيين، yeɛni ssawarex daxel الأنظمة الأوروبية, d yina d lmunafiqin. Wac zeɛma, ay aytma, wac Aliman s lḥajm-a wa, wa yessin min itewqiɛen di tmurt-nni? Wac Hulanda s lḥajm-nnes wa tessin min itewqiɛen dinni? Wac Spanya s lḥajm-nnes wa tessin min itegg Uɛalawi? Ssnen kulci, walakin ومع ذلك, maci sqan wa ugin ad ssiwren. Ala, wa nnin-as tinɛacin. Qa Aliman di cehṛ n 6 ma 7 tečča 500 مليون d'euros. Wa 600 مليار سنتيم، a ɛibad Llah. U ya Aliman issen illa Muḥemmed Ɛalawi d aceffar. Wac wa ssinen ca illa yesɣa l'hôtel s 80 مليون euro, qqaren-ac ربما 140 مليون euro di ttaman-nnes lḥaqiqi? Wac wa t-ssinen? Wac Aliman wa yessin, Hulanda, Fransa, Biljik, wa ssinen ca manaya? Ssnen. Walakin sqan التزموا الصمت, nnin-as tinɛacin. Wa sskan-as tinɛacin. Ij familya-inu inna-yi ij n wawar, semma ṣṣbeḥ ad kiwem t-id-caciɣ. Issawar x yinni jemɛen menni, twari lqerxu, idwer d muḍa, ajmaɛ n tmenya d muḍa, timzidawin, mani ma tarid ad teččiḍ di llayfat, jemɛen tinɛacin. Inna-yi ij n wawar familya-ya wa, inna-yi cceɛb, aqa nekkes amnus-nsen neccin, neccin i xas ixeddmen. Muḥemmed Ɛalawi d lḥukuma qa xeddmen xasen Irupawiyen, الحكومة الأوروبية. Yeɛni Muḥemmed Ɛalawi qa nican d ayyaw n nnabi nican. بالله العظيم illa d ayyaw n nnabi. Mayemmi? Itɛic s ubaybay. Itɛic baṭel. Itɛic 34 مليون n yiwdan mmisin, din wi zzaysen ikellfen. U ktar, netta qa itɣebba tinɛacin. Itɛic semma di rfeḍr. Muḥemmed Ɛalawi, min itegg i cceɛb? Ma ibenna lmadaris, ma ibenna timzidawin, ma ibenna mamec as-qqan, ibenna sbiṭarat, ma ibenna lmaɛamil, ma ibenna rxedmet, ma ibenna ibrid. Wa itegg ura d ijj n lḥajet, ma itegg-it Muḥemmed Ɛalawi. Sbiṭar txeṭṭas-as-t Urupa. Kuruna txeṭṭas-as-t الأمم المتحدة. Yeɛni kulci Muḥemmed Ɛalawi yeggad di lefḍer. Allah, wanita wa yeǧi umuqeddas, wanita wa yeǧi d ayyaw n Sidi Nnabi, wanita wa s-teɛni ca i Faṭima, wa nzemma ad t-nenkeṛ. Wa nzemma ad t-nenkeṛ illa Muḥemmed Ssadis dayes lbaraka n Nnabi. Neccin akk wa ɣax la weld, la bent, la tamɣart, ولا هم يحزنون. Mara wa nekkar ɣa 7 n ṣṣbeḥ, wellah ma yenɣa-aɣ jjuɛ. Mara wa nekkar ɣa 7 ad naḥ ad nawi, ad nedded ad nḍebbar min ɣa necc, a wellah ma yenɣa-c jjuɛ. Muḥemmed Ɛalawi ɣas 35 melyun n yiwdan, akkayen mliḥ marra. Tsemma, سبحان الله العظيم، muɛjiza. Kenniw ad tenkarem manaya, wa tzemmarem ad tenkarem, qa twaram s tiṭṭawin-nwen. Ayk, xzat mliḥ, fekkar mliḥ. Bnadem tiri ɣas trata n tarwa nnes di taddart, trata n tarwa nnes. Wa yennuɣ daysen, yennuɣ, wa itif tsirit, ijj as-teqqas tsirit, ijj as-iqqas ssawer, ijj tcakita, ijj teqqes-as tesmeḍ, ijj walu malṭa, yennuɣ daysen. Muḥemmed Ɛalawi 40 melyun n yiwdan, ura d ijj wa s-iqqar kec-ayi. Ura d ijj wa s-iqqar ɛawen-ayi. Wenni ɣa yeqqimen en panne ad yazzel ɣa yiwdan. Wenni ɣa ihercen ad ira ɣa yiwdan. Wenni wa ɣa yeǧǧi taddart mani ɣa yezdeɣ ad ira ɣa yiwdan. سبحان الله العظيم. Iwa, raɣ cwayt i Muḥemmed Ɛalawi a ṣaḥbi. War xzat jjit-nni n Arbaṭ, xzat mayemmi jjit n lkuffar wa tɣezzam Aliman d Hulanda d Fransa, i Muḥemmed Ɛalawi-nni min din itegg? Xzat Muḥemmed Ɛalawi kenniw iɛawen a ṣaḥbi. Xzat Muḥemmed Ɛalawi mi ci ḥaǧa teccem, qa ɣas تبارك الله, qa ɣas يدين كريمتين. Qa twarid umi tuɣa ad iteffeɣ Mustafa Lɛalawi, inna-c qa itegg ammu بيديه الكريمتين. Tsemma tifassin-nnes karima, ur sxmiɣ ad yini الكريمتين. Iwa xzat netta d umi yukc a ṣaḥbi. U netta mara yukc umca, qa ijj n rxar d ameqqran. Qa mara yukc-ac duru iddakkar d melyun, porque d ayyaw n Nnabi. Waxxa. Ad neɛqeb ay aytma ɣer lmuḍuɛ. Idan qqax lɛiṣaba-ya ta tenɣa i bnadem ura d ijj n lḥajet wa yewqiɛ. Wac din ḥedd ad issiwer? Wa din iǧǧi. Wac din ḥedd ad yini اللهم إن هذا منكر؟ Wa din iǧǧi. Wac din ḥedd semma ad isɣuy? Wa din iǧǧi. Yina, qa nniɣ-awem-t-id rexxu. Iǧǧuz, wa itiḥ ca ɣer lɛamala, as-yini lɛamil ukc aya ad ccex. La, wa iteffeɣ di live, iqqar-ac a ṣṣḥab lxarij ukc aya ad ccex. Wa ɣas bu tsira, wa itiḥ ca ɣer lqayed as-yini sɣay tisira. Itra ɣadi neccin, neccin qa netɛawan, ntic. Idan, Malik ɛemmas as-yuqeɛ ca. Ɛemmas Muḥemmed Ɛalawi a tuqeɛ ca n ttawra. Ɛemmas, mayemmi? Wenni ɣa yeǧǧ aẓ-nnes ccet, wenni ɣa yeǧǧ waɛrur-nnes yaḍ-it, wenni ɣa yeǧǧ bu tzeddiɣt nezdeɣ-it. Muḥemmed Ɛalawi yeggad axuḍar, aqt icca ccampanya di, mamec as-qqan di, wa ssinex di tizi-nni, ammu di hadi Maldivia, ura mamec as-qqan, qa asmawen-nni wa ssinex ḥetta niniɣ. Acka ya Arifi, affeɣ di live, inni da di Urupa qa ssekkan tinɛacin, d umerxir. Lmuhim, nkemmer lmuḍuɛ amezwaru aytma d yessma, qqimet akid-neɣ, ad nemmutti ɣer lmuḍuɛ wis tnayen.